Hey, eko naisidi. Mo tamo bwthai se de sini bai naibai gra di. Naithok naithok bokong bai bwthai bai tha swngwi tongkha. Eko mo bo naisik di. Omo khe mikhon chok. Wansa rok khe mono deki sak hwnta. Mokolni bagwi belai kaham. Mo hai mikhon chok rok deki sak rok hwnkhe motha o se 20 teka rok thango. 10 teka, 20 teka motha sa paina hwnkhe no. Omo vitamin, mokolni bagwi kaham, kwbangma vitamin oro tongo. Dalok sampra o vitamin tongo. Omo hwnkhe wngkha khamka sikam. Borok simi sikam kwrwi do, khamka rok bo sikam tongo. Agi chwng khnaya diba sikam choba nango hwnwi, borok bai borok tanlai khe sikam choba abono. Mo khai khamka sikam, mo borok sikam ya, mo khe khamka sikam. O khamka sikam bo phekoknwi phekoknwi khai, khaknwi khaknwi khai baja chakhai jekhaino thogo. Phekoknwi phekoknwi khaknwi khaknwi khe resegwi baja chakhai jekhaino thogo. Tei godok chadi alu kisa rwi godok moso hiyok chacha berma kolom khai sakhai bwswk jani thok. Tei mangso muiso nangya. Omo bwswkno thogo khamka sikam bo. Bono bo chini baganni no mo bo. Omo jotono chini baganni mang o khamka sikam. Chwng kwbangma tanwi hogwi khibi baikha. Hwnkhe mo khaito bagan se, mikhon chok khai chini huk tola, bagan tola, bino bagan se chini oro bo bagan tola o bagan se. Album khaina khe khaipai mano, norok khaipai di. Tha swngwi tongo nahadi, mikhon chok. Mo khai khamka sikam. Omo khe phekoknwi phekoknwi khe baja chanai, godok chanai. Omo bo baja, mikhon chok baja. Tei songwi bo chao, hambai, aswk nang situng.